Ay napalabas. Nadagdagan tirurod kan pungtot ni Chona edi saan na mapasangpet dahil agama Victor Kanjurin. Gapoy tinayta, nagpatulong kanisasya abiruken da dagiti agama. Iti panagkuyog da, nalagip ni Chona, asaan da pa'y anapan iti rest house da. Ita gagayem, denggan nyo tituloy tinubela anapaulwan. Si iti barukong. Wow! Nagadugayam ti mulayo amang Kanjurin. Kan adda pa yung dagiti adda bunga na. Wen, saan la aday ta? Adda pa'y kapinyaan mi iti daygi abanda. Isumot lang nga nakabagbag ng kayo. Amin dagitoy. Kat pundar kano day di lola. Saan mo ka diyan nakit-kita day di lolam? Awanak kano pa idi matay. Nagsakit ka di, so nasapa na tay? Tiyak man amo, tadimot ibaga ni mami. Impatay day di lola. Apay di na kayat nga ibaga. Tiyak nga rod amo na apay. Basta ti kunana, kat di na kanon kayat alagi pan tinapalabas. Tupay kat nga da dito rest house manager rin siya. Tay jacket kan kalagong na day ta nakasabit. Luad ka dito eh. Sa di no nga rod kaya na, auntie? Umay ka iha, mapanta dita kusina. When, auntie? Oh. Anya dagit taad tay di lamisaan? Oh! Pasig apagbalunan matdagito auntie. Ken adadwa apinggan adipay na ugasan. Adda nga tamat dito'y ni Victor. Panagkunakat. Saan ani Uncle Victor ti kadwa ni Jurin, auntie? Pagkunaam iha. Gabuta. Auntie, kitain niyo ti aday ti swelo. Swelo? Panyo kan sagaysay ti adda dita. Panyo kan sagaysay ti babae. Wan, auntie? Kat sigurado naregreg dayta ti kadwa ni Jurin anangan. Anya ka din da ito eh. Adda ka din kaayan-ayat ti anak ko. Auntie, amangan na saan ang makagraduar ni Jurin? Kat makigtot kayon tulangan. Inton, at dayawid na ijay balayo a babae. Kat masikog pa yan. Saan na mabalin siya. Dahil tangatan ti panglaksi dakan ko na nga anak ko. No agisang putkit din iti babae ang masikog. Tan iti rest house yo. Tagawid ako ni Chibalay. Wen, di ka unay agapura. Uray, taas idagtamatan. Iso nga... Elisa. Aguray ka. Agsardeng ta. Apay? Adda nakaparada aban iti arubayan ti rest house. Wan nga pa ito. Ada tao iti rest house yo. Malasin ko dahi jay analabaga aban. Sino ti aging lugan iti dayjay? Ni Shasha. Anya? Apay nga muna ti rest house yo. Kan anyat gagara na dito eh. Kadwa na lakit din ni Mami.
asawan. Duwada ti mang biribirok kada kayo. Mabali na kasta. San ang mabalin ang makita nak ni mamim? Makapungtot lagi ti dayjay no makita na ti panagkuyog ta. Lakit di. Kan oray siya. Diyak kaya't pailang ti pakita kini mami. Lukas na, inta pa lang aglamang. Aging ga ati pumano da mamim kan siya. Dayta ti kasayaatan itang aramidan ta. Sige, umay ka. Tasadyay ti paglamangan ta. Aldawan, di ba't langan sumangpat ti anak ko? Uno, naimasan da nga takin ni Jorin tinagsarita. Isungawan pa Ay, barang no isunday ito umawawag. Ni mat gayang Victor. Nagawid nga tan iti balayda. Hello, Victor? Griselda, kumusta kayon kan Elisa? Saan arumbang asikatimang kumusta kada kami? No di kat da kami timang kumusta kada kayo ka ni Jorin. Saan ka di pa yasimang pati Jorin ikibalay? Saan pa'y? Awagak to tagawidan. Uray si ka, Victor. Agawid ka matdan. Tapno maurnos yu ti problema ti pamilyayo. Awan panggap ko nga gawid. Anya, tadadaal ka din ti ulom, Victor? Diyak maanusan ti ugali ni Jonah. Aganos ka, tay sumat ti kinayat mo. Nasulisog aglaan kinkwanay di. Victor, asawa mo ni Jonah. Kan uray anyat ibagbagam. Saan mon amay babawi pa'y nga asawam? Iso nga agawid kan ijabalayo. Auntie, nabayagtan dito'y rest house yo. Awan mo't mauray ta. Oo, santino nga ta tinapnapanan ni Jorin. Ken, ikatwa na. Nukas pangarigan, ta nagkuyog da, auntie. Oh, yan ti anak ko. Ha? Agawid tayon? Amang ano, sadan tulangan sumangpat enton rabi dagiti orayan tayo. Madamdama iha. Urayin ta pa'y laida. Uray may nga oras langan ti panaguray ta. Okay. No, day tati ko na yo. Sige. Kadkadwain kay latta, auntie. Tanda diti agama ajorin kan Victor. Nagturturungan nga ta dagiti agama. Ni Griselda. Hello, Griselda. Dominic, imawag kanyak ni Victor. Agpaiso, imbag man tawagan na ka. Ay itimbagan, nagpaingan da ka no? Sana nga imbaga. Kunana nga awan kanon, tiranta na nga agawid di jabalayda. Anya? Juan Dominic, binagpag amasapol asang petan na ti pamilya na. Bilibak ka na kayo adwa. Nang ronaking ka, Griselda. Itilagsid din naramid na king ka. Updated ka kang kuwana.
Uri ka. Sinapsapol sa amin ni Chona. Isuda ka ni Siasya. Wan, barang nung mabirukan da nga rod, tinagpaingan ni Victor. Hala, sabay lang ko ma. Tadalangit ya sa dag ni Victor. Kasanon no, isinagaagpaiso ni Victor ni Chona. Di na sayaat. Tadwa tamat amaragsakan no ka. Anya, kaya't mo asawan. Saan mo pa yan nalipatan tinapalabas, Dominic? Juan. Gapo tagbalinan abaton lagip tinaramid da kadata. Apay, damagak man king Kariselda. At da ka di pa'y namnamam ngagsindoblian kayo kin ni Victor. Nakaadayo lakit di da jurin kanti kadwa na anti. Nabayagan nga nururay ta ida. Ngam, saan ta matlangan na mauray ti panagsublita? Agawid mo't lang iti balay. Isunton ti pan nakisaritak. Anti, talagang sa nga the girlfriend na. Sana mabaliin. Katno adtaman. Pag sinaak ita. Anya? Wadyo na. Takayat ko. Siyak dagpili para kankwana. Nagsaya atin no kasta ti mapasama. Sige, itulod ka ni iha. Tani kayat kong tiyagin na. Nabadloga kiti pa nang birbirok ta kadang iti agama. Walang ti. Ora siya. Kaya't kumatyan tiyagin na. Kat, agyaman na kiti pa nang kadkadom kanyak iha. Anang birbirok kadang iti agama. Awanan yaman na anti. Wan kayam. Di mat kuna itay di imawag kada kayo. Anaglangan ni Elisa iti trabaho na. Oo, iha. Iso ngayon ton makadano na kiti balay. Awagak ti Elisa. Damagak no niya tiba kagapo ang naglangan iti trabaho na. Saan nga ta? Aday dyan nga Elisa? Inang balon kan ni Jurin iti rest house yo? Anya? Wan kaya man niya. Agayam na Jorin kin Elisa. Kat posible nagpaiso nga iso tinang balon kin ni Jorin. Tinasayatan ti. Awagan yu ti inana. Ket damagan yu no adda ijay ni Elisa. Tanawan? Posible. Nagkuyog da iti daytoy akan ito. Waniha. Awagak ni Criselda. Ni Chona to'y umawawag. Hello, Chona. Apay ngay mawag ka? Criselda, di mo ka din tanong kan ni Elisa timbagak kan kay di kalman? Asapahan na timapan ni opisina? Apay ngawan mo di jay? Gaputa, saan ko nga imbaon, Chona? Anya, kat sa dinungarod ti ayan ita ti anak mo. Kaya't ko makasarita. Kwa. Anya ka tatibagak? Di mo ka din ang nagtimbagak. Kuna, kaya't ko makasarita ni Elisa. Kwa, Chona. Maturog.
Ada iti silid na naimas ti turog na. Di ka agulbot. Taamom akagurak unay ti molulpudan. Saan ka nga ululbodan, Chona? Pudno ti bagbagak. Sa bagay, nolpudan na saan na siya ti makabasol ka ni Apo Diyos na di katsika. Katamangan, nung makarma ka pa, kapoy ti kinaulbot mo. Anya? Sige nga, Rodan. Bye. Bye, Chona. Uray kat na ipakmikmat amin ang dagiti waram diti rest house yo. Agawid akon. Taamangan numadandanagan itan ni nanang. Sige, Elisa. Ngumalaam da ito isang 1,000 pesos. Taada-tandan mo anang pakni ka dagiti wara diti rest house. Kan bayad pa yan, tiin balon mo kanya. Anya? Uy, diyak magpabayadan timbalon ko kan ka ha? Kan duwata matanangan? Iso nga pangaasim, idulin mo takwartam. Uwan ang nakababain kin ka. No awan sukat dagiti bannog kan sakripisyo mo may dito eh. Kan may sa, siyak pa iti may sa makagapo no apay naglangan kay ti trabaho. Jurin, ipapanmulangan at tulong ko kan ka ti amin. Siyak pa'y kiti rumbang agyaman kan ka ah. Gapoy ti kanayon apan ang isaksakit mo kanyak ni mamin. No kasta, di mo kahit ng awatan ti 1,000 ko. Saan? Sige, agyaman aklat nga rodan kin ka. Umanayan abayad ti panagyaman mo. Kan, naragsa ka kiti panang tulong ko kan ka. Ha, sige, agawid akon. Sige, agyaman akmanen. Laglagi pa ma. Uray balibaliktadam ti lubong. Di mo to mailaksib ni mamim. Ta iso ti nagtaudam. Saan ko ang malipatan, di mauding insawang kanya kita ni Elisa. Nga uray ka no baliktadag ti lubong. Kat saan ko to ang malaksib ni mami. Ta iso ti nagtaudak. Sa bagay, agpaiso di ko nana. Isang agawid akto na di balay. Ni daddy. Iso da ito yung mauawag kanyak. Hello, Dad. Saan ka kadipay ang nagawid ni Gibalay, iho? Saan pa'y, Dad? Ayan mo. Anyo nga tatibagak. Dengdenggan na ka di, Julian. Kunrad, sa dino tayan mo? Adak dito rin sa house tayo, Dad. Nasaya at ada ka dito. Kung naglay tayo no nakaadayo ka, iho. Adayumot dito itibalay, Dad. Adayo hagpaiso. At least, balay tayo lata kinagawida. Uwan, Dad. Agawid kan, tasigurado. Sapsapulan na kaitan ni Mamim. May mayat no agiddan tang agawid, Dad. Anya? Saan? Kyak kayat ti agawid. Tapay, Dad. Saan ka di pa'y nagmaumaw tipong totyo ni Mami? Saan pa'y? Iso sikalatan ti agawid, iho. Sa di nga rod ayan nyo, Dad. Lating itek. Ngem mabalin na ibaga. Tapay, Dad.
Bueno, awan ka din ti plano yung agawid iji balay. Tsaga mo, iho. Dad, please, saan nyo ko mga ipalubos ang mawara ti pamilya tayo? Iso nga giddan tayo nga agawid iji balay. Asadag tayo ni ti balayo, auntie. Makainan na kay Maten. Alahay sardig mong tilugan ta siya. Ah? Apay, auntie? Basta'y sardig mo. Ah, wan, auntie. Ada na panunot ko. Anya, auntie? Mapanta ije balay da Criselda. Ha? Apay? Anya ti ramidan tayo jay, auntie? Mapan ko no talaga nga da ije balay da ni Elisa. Anya? Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasabak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.